At just 12 years old, I witnessed the devastating impact pollution was having on Iran, my parents' home country. On one of my summer visits, I witnessed smog so heavy it completely blanketed the air, obscuring the stars I wanted to trace out of the night sky. Saat berumur 12 tahun, saya menyaksikan dampak polusi yang menghancurkan di Iran, negara asal orang tua saya. Saat berkunjung di musim panas, saya melihat kabut asap tebal yang benar-benar menyelimuti udara, mengaburkan bintang yang ingin saya lihat dari langit malam. I decided to read more about climate change in Iran, and I became increasingly alarmed, particularly when I learned the fact that temperatures in the Middle East were rising more than twice the global average. Oleh karena itu, saya putuskan untuk baca lebih lanjut tentang perubahan iklim di Iran dan menjadi semakin khawatir, terutama saat saya mengetahui suhu di Timur Tengah meningkat 2 kali lebih banyak daripada rata-rata global. Armed with this knowledge, I decided to confront my relatives. But I was shocked when they informed me that they knew almost nothing about climate change. Berbekal dari pengetahuan ini, saya bicarakan dengan kerabat-kerabat saya, tetapi saya terkejut saat mereka bilang mereka tidak tahu apapun tentang perubahan iklim. So I began to dig into the lack of climate education in Iran, and I found a study that read only 5% of Iranian students could properly explain the greenhouse gas effect. Jadi, saya mulai mencari tahu kurangnya pendidikan iklim di Iran dan saya menemukan penelitian bahwa hanya 5% dari siswa Iran yang bisa menjelaskan dengan benar tentang efek gas rumah kaca. As I continued to scour the internet for more information, I began to connect the dots. From what I could see, there was a severe lack of climate resources available in Farsi, Iran's native language. Saat saya menjelajahi internet untuk informasi yang lebih lanjut, saya mulai menghubungkan polanya. Dari yang saya lihat, ada kekurangan parah mengenai sumber daya iklim yang tersedia dalam bahasa Farsi, bahasa ibu Iran. Now, I was still determined to educate my relatives. So I decided to work with my mom to translate climate resources into Farsi, so I could teach my aunts and uncles about how climate change-induced disasters were impacting millions of Iranians. Sekarang, saya masih bertekad untuk mendidik kerabat saya. Dengan ibu, saya menerjemahkan sumber daya iklim ke bahasa Farsi agar saya bisa mengajari bibi dan paman saya tentang bencana dari perubahan iklim memengaruhi jutaan orang Iran. As I watched my relatives read my translations, I had never been happier to see fear plastered all over their faces. Because reading my translations had succeeded in convincing them that climate change was a real and pressing threat. Saat saya melihat kerabat saya membaca terjemahan saya sangat bahagia melihat ketakutan di wajah mereka karena membaca terjemahan saya telah berhasil meyakinkan mereka bahwa perubahan iklim adalah ancaman nyata dan mendesak. Now, my story is anecdotal, but the fact that the vast majority of scientific research is only available in English is a big problem when it comes to climate change. Because most people in the world don't speak English. Sekarang, cerita saya adalah anekdot. Namun melihat fakta sebagian besar penelitian ilmiah hanya tersedia dalam bahasa Inggris adalah masalah besar saat membicarakan perubahan iklim. Karena sebagian besar orang di dunia tidak berbicara menggunakan bahasa Inggris. In fact, 75% of them do not speak English at all. Yet, according to a 2012 study on Scopus, the world's largest database for peer-reviewed journals, 80% of articles are written entirely in English. Faktanya, 75% warga dunia tidak berbahasa Inggris sama sekali.
Namun, menurut sebuah studi di tahun 2012 di Scopus, database terbesar di dunia untuk jurnal penelaahan sejawat, 80% artikel seluruhnya ditulis dalam bahasa Inggris. Even the United Nations IPCC report, widely regarded as one of the most renowned pieces of climate literature in the world, is only officially available in the 6 UN languages: Arabic, Chinese, English, French, Russian, and Spanish. But these are languages that account for less than half of the world's speaking population. Bahkan laporan IPCC, Perserikatan Bangsa-Bangsa, yang dianggap sebagai salah satu karya literatur iklim paling terkenal di dunia, hanya tersedia secara resmi dalam 6 bahasa PBB, yaitu bahasa Arab, Mandarin, Inggris, Prancis, Rusia, dan Spanyol. Namun, bahasa-bahasa ini dipakai kurang dari setengah populasi dunia. Meaning, the majority of people on our planet are unable to understand the documents and agreements being issued by the world's highest international political body. Artinya, mayoritas masyarakat di planet kita tidak dapat mengerti dokumen dan perjanjian yang dikeluarkan oleh badan politik internasional tertinggi. This lack of easily accessible documents and resources leads to misinformation and low public interest around tackling issues such as climate change. In fact, just 6 years ago, 40% of adults in the world had never heard of climate change. Kesulitan dalam mengakses dokumen dan sumber daya ini mengarah ke informasi yang salah dan rendahnya minat masyarakat dalam menangani masalah seperti perubahan iklim. Bahkan 6 tahun lalu 40% orang dewasa di dunia ini tidak pernah mendengar perubahan iklim. When looking at specific regions where this problem lies, we can see that multiple studies had found in Africa there was a severe lack of climate education and curriculum available in Africa's indigenous and local languages. Melihat wilayah tertentu tempat permasalahan ini, kita dapat melihat banyak penelitian ditemukan di Afrika ada kekurangan yang parah mengenai kurikulum dan pendidikan iklim yang tersedia dalam bahasa lokal dan pribumi orang Afrika. This lack of information only hurts those who need access to it the most. In countries such as Japan and the Philippines, climate change has worsened typhoons and disrupted agricultural industries. Dengan kurangnya informasi ini hanya menyakitkan mereka yang paling butuh akses tersebut. Di negara seperti Jepang dan Filipina, perubahan iklim telah memperburuk topan dan mengganggu industri pertanian. In these and the other 10 countries worst impacted by climate change, only one, Canada, is a majority English-speaking. Di negara ini dan 10 negara lainnya, paling parah terkena perubahan iklim hanya satu, Kanada adalah mayoritas orang yang berbahasa Inggris. Languages remain a significant barrier to the global transfer of scientific knowledge, be it through the press, through schools, or through political processes. Bahasa tetap menjadi penghalang yang signifikan terhadap transfer global pengetahuan ilmiah, baik melalui pers, melalui sekolah, atau melalui proses politik. In an effort to close the climate translation gap, I decided to start Climate Cardinals, an international youth-led nonprofit working to make climate education more accessible to those who don't speak English. Dalam upaya menutup kesenjangan penerjemahan tentang iklim, saya memutuskan untuk memulai Climate Cardinals, organisasi nirlaba internasional yang dipimpin oleh anak muda, bekerja untuk membuat pendidikan iklim lebih mudah diakses bagi orang yang tidak berbicara menggunakan bahasa Inggris. We work with over 8,000 bilingual student volunteers who translate climate information in exchange for community service hours. Kami bekerja dengan lebih dari 8.000 relawan mahasiswa di bahasa yang menerjemahkan informasi iklim dengan imbalan jam layanan masyarakat. In just over a year, we've translated hundreds of thousands of words of climate information into over 100 languages.
including Yoruba, Somali, Swahili, and Gujarati. Dalam waktu setahun, kami menerjemahkan ratusan ribuan kata informasi mengenai iklim ke dalam lebih dari 100 bahasa termasuk Yoruba, Somalia, Swahili, dan Gujarat. If a ragtag group of teenagers that congregate through social media can do this work, imagine the impact that a concentrated effort by governments, scientists, and policymakers would have. Groups of people that are being disproportionately affected by climate change deserve to have access to the resources they need to make sense of these disasters that are destroying their communities. Jika sekelompok remaja yang berkumpul melalui media sosial bisa melakukan ini, bayangkan dampak dari usaha fokus yang dilakukan oleh pemerintah, ilmuwan, dan para pembuat kebijakan. Sekelompok orang yang secara tidak proporsional terkena dalam perubahan iklim berhak memiliki akses terhadap sumber daya yang dibutuhkan untuk memahami bencana-bencana yang menghancurkan komunitas mereka. The more people are informed about the climate crisis, the greater chance we have to coordinate collective efforts in protection of the future of our planet. Because every single person in the world, every single person in this room has the power to further climate action. Semakin banyak orang memiliki informasi mengenai krisis iklim, semakin besar peluang kita mengkoordinasikan upaya kolektif dalam melindungi masa depan planet kita. Karena setiap orang di dunia ini, setiap orang dalam ruangan ini, punya kekuatan untuk melanjutkan tindakan iklim. So we must engage people from every country, young and old, to join the fight for climate justice. English cannot be the barrier to entry. Thank you. Jadi, kita harus melibatkan setiap orang dari setiap negara, baik orang muda maupun orang tua, untuk bergabung dalam perjuangan keadilan iklim. Bahasa Inggris tidak bisa menjadi penghalang. Terima kasih.